ሰላም እንዴት ናችሁ? ፍሬሽማን ቲዩብ ነን። ከዚህ በፊት በነበረን ቪዲዮ ከግሎባል ስተዲ የተሰኘው ኮርስ የመጀመሪያው ምዕራፍ በተለያዩ ክፍሎች አይተናል። ለዛሬው ደግሞ ቀጣዩ ምዕራፍ ቻፕተር 2ን በተለያዩ ክፍሎች እናንተን ይረዳል፣ እናንተ ይጠቅማል ባልነው መልኩ የምናይ ይሆናል ማለት ነው። አብራችሁ እንድትሆኑ ከኦዲዮ በትህትና እንጠይቃለን። ያው ቻፕተር 2 ናሽናል ኢንትረስት ፎሬን ፖሊሲ ኤንድ ዲፕሎማሲ የተሰኙ ሶስት የተለያዩ ኮንሰፕቶችን ከቨር የሚያደርግ ሲሆን በዚህም የኮንሴፕቶችን ምንነት እንዲሁም ያላቸውን እርስ በርስ ያላቸውን ቁርኝነት የምናይበት ቻፕተር ይሆናል ማለት ነው። በመጀመሪያ ፎሬን ፖሊሲ እንዳጠቃላይ እንደ ኢንትሮዳክሽን እንደመግቢያ ፎሬን ፖሊሲ ምን ማለት ነው የሚለውን እናያለን። ያው እዚህ ጋር ዴፊኒሽኑን እንደምታዩት ፎሬን ፖሊሲ ኦፍ ስቴት ኢዝ ዘ አክሽን ዲሲዥን ኤንድ ጎልስ ዛት ስቴት ፐርሲውስ ቱዋርድስ ዘ አውትሳይድ ወርልድ። ሶ ይሄ ፎሬን ፖሊሲ ወይም የውጭ ጉዳይ ፖሊሲ የምንለው ሀገራት ከተቀሪው ዓለም ክፍል ጋር ወይም የዓለማት ክፍል ጋር በሚያደርጉት ግንኙነት እርስ በርስ ግንኙነት ላይ የሚኖራቸው አክሽን፣ የሚወስዱት ዲሲዥን፣ ሊያሳኳቸው የሚፈልጉ ግቦችን በአጠቃላይ በአንድ ላይ የሚይዝላቸው ወይም የሚያሳዩበት ፎሬን ፖሊሲ ነው እና ይሄ ፎሬን ፖሊሲ ሀገራት ሲቀርጹ ማየት የሚገባቸው ወይም ማገናዘብ የሚገባቸው ሁለት ቤዚክ ፋክተሮች አሉ። those two factors can be considered as a basic element or basic determinant factors which shape and reshape within the process of the making and implementation of one's foreign policy. so እያንዳንዱ ሀገር ፎሬን ፖሊሲውን ዲተርማይን ኢምፕሊመንት ኤንድ ሜክ በሚያደርግበት ጊዜ እነዚህ ሁለት ፋክተሮች ኮንሲደር ማድረግ አለበት። ሶ የአንድ ሀገር ፎሬን ፖሊሲ የተሳካ ነው ወይም ሙሉ ነው የሚባለው እነዚህ ሁለት ፋክተሮች ባላንስ አድርጎ የተሰራ ወይም ባላንስ ተደርጎ ተግባራዊ የሚደረግ ፎሬን ፖሊሲ ሆኖ ነው። ምንድናቸው እና ማናቸው እነዚህ ፎሬን ፖሊሲ ፋክተርስ የምንላቸው? there are two basic factors, external and internal factors የምንላቸው አሉ። external factors or systemic factors የምንላቸው those are the factors which determine the foreign policy of a given state at international level or at a systemic level. so እነዚህ በሲስተሚክ ሌቭል ወይ በኢንተርናሽናል ሌቭል የአንድን ሀገር ፎሬን ፖሊሲ ሼፕ ኤንድ ሪሼፕ የሚያደርጉ ወይንም ተጽዕኖ የሚፈዛት ፎሬን ፖሊሲ ላይ ተጽዕኖ የሚፈጥሩ ፋክተሮች ናቸው። እስኪ ለምሳሌ እነማን ናቸው የሚለውን ስናይ ለምሳሌ ያለው ኢንተርናሽናል ረጅም ሁኔታ ያሉት ኤግዚስቲንግ ኢንተርናሽናል ኦርጋናይዜሽኖች፣ ዓለሚቱ የተሰራችበት ወይንም ዓለም የተሰራበት የግሬት ፓወር መዋቅር በራሱ የአንድን ሀገር ፎሬን ፖሊሲ ምስረታና ትግበራ ተጽዕኖ ውስጥ ይከተዋል ማለት ነው። ይሄ የሚያመለክተው ምንድነው? ምን ያህል የአንድ ሀገር ፎሬን ፖሊሲ በኤክስተርናል ፋክተርስ ኢንፍሉዌንስ እንደሚደረግ ነው። in addition to those external factors ኢንተርናሊ ደግሞ ፎሬን ፖሊሲ አፌክት የሚያደርጉ ፋክተሮች አሉ። እነማን ናቸው ካልን ኢንተርናሊ there are economic, technological and military capabilities of a given states may affect and determine the making and implementation of a foreign policy. so የአንዲት ሀገር የኢኮኖሚ ብቃቷ፣ ቴክኖሎጂካል ብቃቷና የሚሊታሪ ካፓሲቲዋ የአንዲትን ሀገር ፎሬን ፖሊሲ ዲተርማይን ያደርግልናል ማለት ነው። ከዚህ በተጨማሪ የሀገሪቱ የሊደሩ behavior or idiosyncrasy የሚባለው behavior or personal behaviors also personal quality also can be considered as another internal factors in addition to economic, technological and military capabilities that determine one's foreign policy. The other thing or the next concept in this chapter is a national interest. What's national interest? By the way, social science there is no perfection regarding a definition of different terms or meaning terms like that of other social science concepts. It is difficult to have
a single definition regarding what is a national interest. So national interest የሚለውን ዲፋይን ለማድረግ ኮመን የሆነ አንደርስታንዲንግ ወይንም ፐርፌክት የሆነ ዲፊኒሽን ባይኖረንም የተለያዩ ስኮላሮች from their point of view ፎርዋርድ አድርገዋሉ። ይሄን ምን ይሆናል ግን እንዳጠቃላይ ግን ለዚህ ኮርስ ወይንም ለዚህ ሌቭል መጥናል የተባሉትን ዲፊኒሽኖች እዚህ ላይ ለማየት እንሞክራለን። ያው ናሽናል ኢንትረስት የሚባለው in the subject matter of politics it is a very frequent used term ነው። ሶ በፖለቲክስ ውስጥ ቤዚክ የምንለው ኮንሰፕት ወይንም ተርም ነው ናሽናል ኢንትረስት። በቅድም እንዳልኳችሁ ዲፋይን ለማድረግ it is too vague። ይሄ ማለት there is no a clear cut agreement over the definition of national interests. So the first definition is national interest can be defined as the reason of a given state. The reason of a given state to justify over its action. So አንዲት ሀገር ማንኛውንም አክሽን ብታደርግና አክት ብታደርግና በማንኛውም መንገድ አክት ብታደርግ ማንኛውንም ፖሊሲ ብትከተል ሌሎች ሀገራት ላይ ምክንያቷ ተብሎ የሚነሳው national interest ነው። So national interest is a justification for state actions and policy towards other states. conflictual ሊሆን ይችላሉ or peaceful ሊሆን ይችላሉ። ይሄ አክሽናቸውን ጀስቲፋይ የሚያደርጋላቸው ናሽናል ኢንትረስት። ስለዚህ ለዛ ነው ብዙ ጊዜ በናሽናል ኢንትረስት ድርድር የለም ማንም ሀገር ብሔራዊ ጥቅሙን አሳልፎ አይሰጥም የሚባልበት ምክንያት ሀገራት ናሽናል ኢንትረስታቸውን ለማሳካት ሲሉ ወደ ኮንፍሊክት ሊገቡ ይችላሉ። ኢቭን ከፒስፉል አልፎ ማለት ነው ወይንም ከኮኦፕሬሽን አልፎ ምክንያቱም ድርድር የሌለው ነገር ጀስቲፊኬሽናቸው ናሽናል ኢንትረስት ነው። ሌላኛው ናሽናል ኢንትረስትን we can define national interest as a set of values, orientation, goals and objectives a given country would like to achieve in its international relation. So አንድ ሀገር በዓለም አቀፍ ግንኙነት ውስጥ ልታሳካቸው የምትፈልጓቸው values አላት እንደ እሴት የምትከተለው እንደ መመሪያ orientation እንደ ግብና እንደ ዓላማ ብላ የምታስቀምጣቸው በማንኛውም ዓለም አቀፍ ግንኙነት ውስጥ የምታስቀምጣቸው values, orientation and goals and objectives እንደ national interest እንቆጥራቸዋለን ማለት ነው። This is what the meaning of national interest. So in this regard we can consider national interest is the reason of the state to justify its action policy towards other states. ይሄ በማንኛውም አጋጣሚ ሀገራት የሚያደርጉትን አክሽን ጀስቲፋይ የሚያደርግልን ናሽናል ኢንትረስት ነው ማለት ነው። ነገር ግን የአንድ ሀገር ናሽናል ኢንትረስት መሳካትና ለመሳካት የሚወሰነው በካፓቢሊቲያቸው ነው። it can be economic capability, it can be military capability or it can be a political capability. So capability or capacity is a basic thing in the perception of a national interest of a given state, national interest of a given state. However, having those definitions, there are controversies on the exact meaning and scope and content of national interest. So እስካሁን እነዚህ ዲፊኒሽኖች ለዚህ በሚመጥን መልኩ ዲፋይን ብናደርግም ግን ስቲል ኮንትሮቨርሽን አለ በሚኒንጉ በስኮፑና ናሽናል ኢንትረስት ምንድነው ምንን ከቨር ያደርጋል የሚለው ላይ ኤግዛክት የሆነ argument የለም። ለምን እንደማሳያ different scholars forwarded their meaning towards the concept of national interest. For instance, one scholars known as Holisty define national interest as an image of the future state of affairs and future state of condition. He consider national interest as the future image of a given state, if it's a given state. So this future image, according to Holisty, determined by the ambition of a given government. So the government
determine the future of or the image future of a given state and what the government aspires to fulfill in the future of interaction with others. so ይሄ ምን ብሎ ዲፋይን አደረገው? ናሽናል ኢንትረስት ማለት አንድ ሀገር የፊውቸር ኢሜጇ ነው። ያ ፊውቸር ኢሜጇ ደግሞ ዲተርማይን የሚደረገው በገቨርንመንቶች መልካም ፍቃድና አምቢሽን ነው። በገቨርንመንቶች አምቢሽን ነው። ሶ ይሄ አምቢሽን ኦፍ ገቨርንመንት ደግሞ በፊውቸር መንግስታት በሚያደርጉት ግንኙነት ሊያሳኩት የሚፈልጉት ምኞት ወይንም አምቢሽንን እንደ ናሽናል ኢንትረስት ቆጥሮታል። ይሄ ሌላኛው ደግሞ ሲቨር also defined national interest as a set of purpose which a nation should seek to realize in the conduct of its foreign relation. so ይሄ ደግሞ ናሽናል ኢንትረስትን እንደ ሴት ኦፍ ፐርፐዝ ዲፋይን ያደረገው ሲሆን ስቴቶች ባላቸው የውጭ ዓለም ግንኙነት ወይም ከሌሎች ዓለም ጋር በሚያደርጉት ግንኙነት ሀገራት ሊያሳኩ የሚፈልጉት ወይንም ቤዚክ ፐርፐዛቸው ወይንም ቤዚክ ዓላማቸው እንደ ናሽናል ኢንትረስት ቆጥሮታል። ፎር ፕላቶ ደግሞ considered national interest as the good of the police, which means that is the public of good best arrived at by the philosopher king aided by a few highly learned and detached and fair-minded advisors. so those all definitions implies that there is no a clear-cut definition or a clear agreement over the meaning of national interest. እሺ እንግዲህ ያው ለዛሬ ቻፕተር 2 ፓርት 1 በዚህ አብቅተናል። በቀጣይ የሚኖረን ቪዲዮ ፎሬን ፖሊሲ ሚኒንጉንና ኦብጀክቲቭን የምናየው ይሆናል። ሰላም።